Dans la vallée verdoyante de Mbanga, là où les arbres d'ébène étendent leurs bras vers le ciel et où la rivière chante des chansons anciennes de joie et de chagrin, vivaient deux filles dont les vies étaient tressées comme les fils d'un même pagne, Zula et Tandy. Elles avaient grandi ensemble, comme deux pousses issues de la même racine. Elles dormaient sur les mêmes nattes de raffia, partageaient les mêmes mangues, buvaient à la même calebasse, et murmuraient leurs rêves sous la même lune. Elles étaient plus que des amies. Elles étaient des sœurs d'âme. Zula était douce, le genre de femme dont le sourire apaise les querelles, dont les mains réparent les cœurs aussi bien que les habits déchirés. Sa peau était sombre et lisse comme la terre après la pluie. Sa voix, calme comme l'aube avant que le soleil ne chauffe la terre. Tandy, elle, était flamboyante. Ses yeux brillaient comme des perles de rosée sur le bois sec. Elle riait fort, dansait avec passion, et portait sa beauté comme une reine porte sa couronne. Mais sous ses rires résonnait un silence amer. Car Zula était aimée. Vraiment. Naturellement. Et Tandy, elle, n'était qu'admirée de loin. Puis vint Kweku, le jeune chasseur aux épaules de lion et aux yeux d'obsidienne taillés. Lorsqu'il choisit Zula pour épouse, les tambours de Mbanga résonnèrent plus fort que jamais. Le village entier dansa. Même Tandy. Elle dansa avec ferveur ou du moins, le montra. Mais dans son cœur, une graine d'envie s'ouvrit, et commença à pousser. Zula et Kweku bâtirent un foyer chaleureux. Ils chassaient le jour, et le soir, ils rentraient trouver la soupe fumante de Zula, ses chansons douces et ses bras apaisants. Leurs cases résonnaient de rire, de projets d'avenir, un enfant, un chant d'igname, des années de paix. Et Tandy était toujours là. Elle apportait des noix grillées, aidait à piler le mil, allait même chercher de l'eau pour rendre service. Zula, pleine d'amour et de confiance, ne voyait pas les ombres qui s'infiltraient dans sa cour. Mais les ancêtres, eux, voyaient tout. Un jour, Zula rentra plus tôt du marché. La chèvre qu'elle devait vendre s'était enfuie dans la brousse. Elle prit un sentier caché pour rentrer vite à la maison et préparer le déjeuner de Kweku. En approchant de la case, elle entendit des rires étouffés. Doux. Intime. Elle s'arrêta. Son cœur se figea. Par une fente dans le mur, elle vit Tandy, allongée sur sa natte, la tête posée contre le torse de son mari. Le bras de Kweku la recouvrait comme un serpent sur sa proie. Son regard à lui était tendre. Celui de Tandy, triomphant. Zula ne cria pas. Ne pleura pas. Elle tourna le dos, laissa tomber son panier d'oseille séché, et marcha. Pieds nus. Vers la forêt. Vers le silence. Elle disparut pendant 7 jours et 7 nuits. Le village la chercha. Certains pleurèrent. D'autres murmurèrent. Peut-être s'était-elle noyée? Enlevée par des esprits? Mais les anciens dirent. Une femme qui part pieds nus sous la lune fine ne s'est pas perdue. Elle cherche les ancêtres. Et en effet, Zula était avec les esprits. Au cœur de la forêt sacrée, là où d'autres femmes blessées avaient trouvé refuge, elle s'assit sous l'arbre des femmes oubliées. Les esprits vinrent. Certains avaient des yeux faits d'étoiles, d'autres des voix comme le vent sur les tombes. L'un, au corps de liane sèche, murmura. Quand ta sœur devient un serpent, tu ne la tues pas. Tu la laisses ramper. Le monde la piétinera en temps voulu. Un autre, la peau d'argile et la voix rauque, dit. Ils t'ont volé ta place, mais pas ton âme. Tu es encore entière. Relève-toi. Reconstruis. Au 8e jour, Zula réapparut. Ses yeux ne pleuraient plus. Sa démarche était droite. Sa voix, calme comme la rivière. Elle ne retourna pas dans sa case. Elle en construisit une nouvelle plus loin, au bord de la rivière Ialo, la rivière de mémoire. Pendant ce temps, Tandy s'installa dans l'ancienne case de Zula. Et Kweku, l'homme trompé par la chair, la laissa faire. Mais les dieux n'oublient jamais la trahison. Les chèvres cessèrent de manger. Les cultures se fanèrent. Le vent murmurait le nom de Zula. Et le ventre de Tandy, malgré les prières, restait vide. Kweku devint amer. Puis violent. Un soir, il leva la main sur Tandy. La natte qui avait connu le désir accueillit le sang. Et dans sa douleur, Tandy rêva.
Elle marchait au bord de la rivière Ialo. Le brouillard l'enveloppait. Et là, sous un arbre aux racines tordues, se tenait Zula. Drapée de blanc. Pieds nus. Les yeux pleins de calme ancien. Dans ses mains, une calebasse fendue. Tu as volé mon foyer, dit Zula. Mais c'est ma confiance que tu as brisée. Et les ancêtres n'oublient jamais une confiance trahie. Tandy se réveilla en hurlant. Dès ce jour, son monde s'effondra. Elle vit le visage de Zula dans ses plats, son eau, même son miroir. Ses cheveux tombèrent. Sa beauté fanée. Sa voix, jadis orgueilleuse, se perdit. Un matin, elle partit. Pieds nus. Murmurant des mots sans sens. On ne la revit plus jamais. Quant à Zula, elle ne se remaria jamais. Elle adopta une orpheline. Lui apprit à tresser, à chanter, à pardonner sans oublier. Sa case au bord de l'eau devint un lieu de paix. Des femmes venaient s'y asseoir. Pour pleurer. Pour guérir. Et chaque pleine lune, elle déposait des calebasses décorées au bord de la rivière en l'honneur de Zula, l'esprit de la loyauté. Leçon de sagesse développée. 1. La trahison ne vient pas toujours avec un couteau. Parfois, elle vient avec un sourire. La blessure la plus profonde ne vient pas des ennemis qu'on connaît, mais des amis qu'on aime. La douleur d'une trahison est plus amère quand elle vient de quelqu'un en qui on avait mis toute sa confiance. Un sourire peut cacher un cœur envieux, et la proximité ne garantit pas la loyauté. Ainsi, il faut apprendre à voir au-delà des mots doux et des gestes aimables. La véritable fidélité se reconnaît dans l'ombre, pas dans la lumière. 2. Ce qu'on vole ne nourrit pas toujours. Certains vols pourrissent entre les mains. Tandy pensait gagner l'amour, la gloire, le confort en prenant ce qui ne lui appartenait pas. Mais ce qu'on obtient par la ruse ou la tromperie finit souvent par se transformer en malédiction. Le bonheur volé n'est jamais durable. Les mains qui arrachent ce qui ne leur est pas destiné se vident plus vite qu'elles ne se remplissent. L'amour pris par la trahison devient poison au fil du temps. 3. Quand tu traverses le feu sans brûler, tu deviens un symbole. Zula a été trahie, humiliée, abandonnée. Mais elle n'a pas réagi avec violence ni vengeance. Elle s'est tournée vers les ancêtres, vers la sagesse, vers la paix intérieure. Sa dignité face à la douleur l'a élevée au rang de symbole. Ce ne sont pas ceux qui rendent coup pour coup qui deviennent grands, mais ceux qui marchent à travers les flammes de la souffrance et en ressortent purifiés, intacts et inspirants. 4. Pardonner, c'est être libre. Mais oublier, c'est être fou. Zula n'a pas gardé de haine en elle. Elle a pardonné, non pas pour l'autre, mais pour elle-même. Car garder la rancune, c'est s'enchaîner à l'offenseur. Pourtant, elle n'a pas oublié. Elle s'est protégée. Elle a appris. Elle a tracé un nouveau chemin. Pardonner, c'est se libérer du poids du passé. Mais oublier, c'est s'exposer de nouveau aux mêmes blessures. Il faut savoir avancer, le cœur léger, mais les yeux ouverts. 5. Certaines femmes se brisent. Mais d'autres deviennent des rivières. Dans chaque femme vit une force ancienne. Certaines tombent sous le poids des trahisons. D'autres se relèvent.